Gece öksürüğü neden bazı çocuklarda sık görülür? Gece öksürüğü olan çocuklarda gastroözofagyeal reflü ilişkisini mutlaka değerlendirmemiz gerekir. Nedir reflüye yol açan sebepler? Yanlış beslenme, özellikle abur cuburlar, çikolata, fıstık, kahvaltılık gevrekler gibi beslenme sonucu çocuğunuzda geceleri çok sık gastroözofagyeal reflü görebilirsiniz. Aynı zamanda gece yatmadan önce onu tok tutması içirdiğiniz inek sütü dahi çocuğunuzda tek başına gece öksürüğünün sebebi olabilir. Bu nedenle reflü ilişkisini öncelikle ekarte etmek için çocuğunuzu doğru beslemeli, gece yatmadan en az 2 saat öncesinde yemesini içmesini kesmeli ve bir hafta içerisinde öksürüğün durumunu kontrol etmelisiniz. Kuvvetle muhtemel gastroözofagyeal reflü durumundan şüphelenilen çocuklarda beslenme yeterli olmuyorsa eğer tıbbi tedaviye de başvurulabilir. Sağlıklı günler dileriz.